Mana sokuru wacu Petero Nkurunziza, Mana samurabo wacu General Ishimiye Nkabicyubahiro. Kuri uyu munsi wa kabiri w'umwaka 2026 twashimye gushikiriza iganiro kugira ngo tuvuge ingene umwaka wagenze urangiye n'ingene tugiye gukora mu 2026. Nagomba rero ntangure shimire abitavye ikiganiro, abamenyesha makuru, dushimira abanyabanga bo mu gisagara ca Bujumbura, dushimire abanyamabanga b'umugambwe mu ntara bose bari ngaha, dushimire kandi abanyamabanga n'abanyabisata bari ngaha. Tubifurize umwaka mushasha 2026 uze mwese babere umwaka w'imigisha n'imihezagiro, muze muronke ibyiza byose mwasabye Imana. Ikiganiro kije mu ntango z'umwaka nk'uko twabigize umwaka uheze hariya ku kibuga citiriwe Petero Nkurunziza Makamba. Ni ikiganiro ahanini tuzogaruka ku byabaye mu mwaka uheze 2025. Umwaka rero uheze ni umwaka waranzwe n'ibikorwa byinshi, na cyane cyane umwaka w'amatora, aho kuva mu kwezi kwa 6 gushika mu kwezi k'8 twari mu matora, ubwa mbere bashinga amateka n'abaje n'amakomine, hanyuma turaduga mu zindi nzego, abakenguza amateka, kambere haba no ku mitumba. Tugashimira abarundi bose, cyane cyane abagumyabanga, ingene bavyitwayemwo bagakurikiza impanuro twari twabahaye z'uko twogerageza kugira ngo ayo matora abe y'akarorero. Tugitangura twari twasabye yuko ayo matora yotsindwa n'umugambwe wacu, kandi Imana yabikoze, niwe watsinze ku majwi arenga gato 96%. N'amatora yaduhaye ikindi cigwa canke yaduhaye ubundi butumwa, aho abarundi bose berekanye ko babaye umwe, ko natwe tuza kwibwirizwa nk'indongozi, tukibwiriza igiteza gukorwa. Kuko twabivuze abarundi 62 twikukira baratoye kwikurako bakava amahanga, barisubiza intayo y'ukwikukira, uburundi busubira kwigenga. 93 baratoye demokrasi, baravuga bati indongozi zose zishigeho nabo zizorongora, birakunda mugabo barabiburizamwo, tuja ku rugamba, birashoboka, nibyo twahoramwo. Aya matora rero yaraye abaye arerekana ko ari ikindi kintu bashikeneye, bakeneye iterambere, kandi byose twasanze iyo turi kumwe birashoboka. Nyeshuri mukuru w'igihugu nico civugo yahaye manda, turi kumwe twese birashoboka. 96% sabagumyabanga gusa n'abarundi bose bavuze bati ku rugamba gurwanya ubukene tuja hamwe twese. Ivyo rero twagomba tubashimire abarundi bose, twemera yuko natwe nk'umugambwe washizwe imbere n'abene gihugu tuzokora ibishoboka byose kugira ngo dushikane Uburundi ku iterambere. Igihugu kiri mu karere gafise ibihuhusi, dutegereza rero kurikanura, byose birashoboka tukarikanura kugira ngo igihugu kimwe gitekanye.
nta kuryama rero mukonderazosi umwenegihugu wese ahamagariwe guhagararira amahoro n'umutekano kugira ngo rya terambere dukeneye turishikeko. Byinshi byagiye birakogwa kandi n'ubu birabana bikogwa. Hari mbere n'abagiye baratubaza yuko ibyo twagiye turavuga ko byo bikorera byo mu ngiro, na cyane cyane korohereza umuntu wese akeneye kwitangira igihugu kuyoroswa ubuhinga. Ibyo nabyo ngira ngo byaratanguye. Hari abakenera gusa kuraba amafoto, muganibaza yuko muri mwe n'ibyo bintu amafoto adakenerwa. Hariho ibintu bisabwa yuko amafoto adakenerwa, muga byaratanguye kandi ubu bigiye gufata umurindi nkuko nyincibera umukuru w'igihugu yabivuze mu kiganiro aheruka gushikiriza. Nagomba rero ntarandiriye mpave mpa akanya abanditsi n'abamenyeshamakuru babaza ibibazo, kuko ibikorwa bizokorwa mu mwaka wa 2026 tuza kubivuga turangije. Mbwa kandi twamenyesha yuko mu mugambi CNDD-FDD muri uku kwezi kwa mbere dufise ikoraniro kaminuza ry'umugambi ridasanzwe rizoba ryabanjirijwe n'amasengesho y'imisi 3 tariki 22, 23, 24 hama ku munsi w'Imana tariki 25 hakazocabaho ikoraniro kaminuza ridasanzwe ry'umugambi CNDD-FDD. Bimwe mu bizokwigwa hariho ukwemeza ingingo zafunditswe n'inama komite nkuru y'umugambi CNDD-FDD yo kwa 2022-2023 ukwezi kwa ndamukiza mu 2024 yabereye hariya Ibuye Ingozi, hamwe no kunagura inzego. Tuvuze kunagura inzego nuko inzego zihari zimaze imyaka 5 kuva mu 2021 gushika mu 2026. Urumva rero ni igikorwa cyiteka kugira ngo umugambi wacu tubandanye turi ku kivi. Nagomba rero garukize ngaha, ibindi ndazokoshikiriza mu mpera. Duhe ijambo abanditsi b'amenyeshamakuru, dusabe umukenyarugamba umunyamabanga n'abanyabisata ajejwe kumenyesha no guhanana amakuru n'imbuga nyagiro. Imbuga nyagiro mukunda gukoresha niwe zijejwe, naho jewe ntariyo. Hari bimwe azarambwira muza muravuga. Rero ndabibaza ko abajournaliste baza kubibaza. Imana ibahezagire, tugire CNDD-FDD. Murakoze. Je nitwa Alexis Ndayisenga, nkorera radio televiziyo Isanganiro. Nashaka kubaza ikibazo kijanye mfise utubazo dutatu duto. Icambere kivuga Uburundi buri biciye mu masezerano y'umukuru w'igihugu cy'u Burundi hamwe n'umukuru w'igihugu ca Kongo, harabayeho aho abasirikare b'u Burundi baja gufasha kugarukana amahoro n'umutekano muri Kongo. Ariko muri kino gihe biravugwa ko abasirikare b'u Burundi bariko baravayo muri Kongo. Mbega umugambi CNDD-FDD ubivuga kwiki? Cyo ni kibazo ca mbere. Akabazo ka kabiri, twarabonye umunyamabanga mukuru w'umugambi CNDD-FDD mwaratanze imihoho mu nama nkenguzamateka, ariko n'inyuma yanyu hariho abandi batanze imihoho kandi nabo mu mugambi CNDD-FDD, abashinga amateka bashika kuri 3 batanze imihoho. Mbega iyo mihoho irikiva kuki? Mugiye ico ni kibazo kigira kabiri. Ikibazo kigira gatatu kivuga ngo mu kiganiro cy'umukuru w'igihugu abantu benshi babajije ibibazo, babaza igice kinini babajije ibijyanye n'ubutungane, aho basaba umukuru w'igihugu ko yobatunganiriza.
ivyo rero byarateye amakenga benshi aho bibaza ingene urwego rw'ubutungane rukora. Hariho n'uwatomoye mu kibazo ciwe aravuga ko hariho ibihangange mu nzego z'igihugu, aho yanavuze ko no mu mugambwe biriyo ibyo bihangange, usanga ibibazo canke imanza ziba zaciwe zidaheza ngo zije mu ngiro kubera ibyo bihangange byazihagaritse canke bikaja inyuma y'izo manza. Mbega mugiye gukora iki kugira ngo ivyo bintu bihagarare ko byagaragaye hariho amatati menshi ajanye n'amadosiye y'imanza? Murakoze. Murakoze nyene iteka, ntangure ndabipfurize umwaka wa mushasha n'umuryango wanyu wose. Nyene iteka, mw'ijambo ry'intangamarara mwavuze ko turi mu karere kabangamiwe n'ibihuhusi, ariko nitwa Ferdinand Yambaje, nkora radio Shima FM, ni mu ntara ya Burunga. Nyene iteka, mwavuze ko turi mu karere kabangamiwe n'ibihuhusi, ariko ni muri ako karere nyene mu kino gihe hari kwibonekeza yuko ariko arakoreshwa amajambo abibugwa twokwita message d'ON. Nyene iteka, mu bakoresha ayo majambo harimo n'abarundi. Mbega mu mugambwe SNDD-FDD iyo mubonye abari kubakoresha amajambo abibugwanko mu vyakira gute, n'ubuhe mutumwa muha abagumya bangika mbere n'abarundi bose bakoresha ayo majambo? Akabazo ka kabiri, muri kino gihe mu ntango w'umwaka wa 2026, nyene iteka twifuza kumenya mbega ubu mwoba mufitaniye imigenderanire iyihe n'umugambwe uri ku butegetsi mu gihugu cy'u Rwanda? Nyaburya dukunda kubona yuko iyo habaye ibikorwa by'umugambwe mukunda gutumira wo mu karere mugabo kenshi ntitubabone. Mbega nko ku rwego rw'uburongozi bw'umugambwe, nk'abarongo umugambwe mu Burundi, mwoba muvugana n'abarongoye umugambwe mu gihugu kibanyi cy'u Rwanda hamwe? Mbega bo barondera tereka tuganire, muriteguye kubakira canke mwebwe hariho mwaba mutegekanya tereka tuzobarondere tuganire ku bihugu ku bibazo vya bihanze ibihugu vyacu? Murakoze. Mbanje kubaramutsa no kubifuriza umwaka mushasha mwiza. Nitwa Nkurunziza Tibirisi, usanzwe nkorera ikimenyesha makuru Shikiriza. Mfise utubazo duto dutatu. Icambere, hariho umushikiranganji wa leta ikomoka ku mugambwe murongoye aheruka gushikiriza ko yoba bangamiwe kandi akabangamirwa bivuye ku mabanga mwamushinze. Sinzi neza ko akomoka mu mugambwe SNDD-FDD, ariko ari mu ntwaro iwukomokako. Mwebwe nk'umugambwe mwamuvuga yuko upanga igihugu, mutegekanya iki kugira ngo mumukingire na mwarirya yoba bangamiwe kubera amabanga mwamujeje? Uwo mushikiranganji reka ndome ku rutoki, umushikiranganji ajejwe ikigega ca leta. Ikibazo kigira kabiri kijanye n'imigambi mwadushikirije. Nk'uko mwabivuze mu ntangamarara, mwavuze yuko iki kiganiro gishimikira ku vyaranguwe mu mwaka wa 2025. Mu migambi mwari mufise harimwo iyo kugwiza umwimbu hampande y'amatora. Muri iyo migambi yo kugwiza umwimbu no kugwiza amahera mvamakungu harimwo ujanye no guteza imbere igiterwa c'amavoka n'uwo kugwiza ubworozi bw'inkwavu. Nashaka kubaza, nk'uko mwari mwabitwemereye i Burunga mu kiganiro caheruka cabereyeyo, mwoshobora kuduha ibiharuro by'ukugene umugambi w'igiterwa c'amavoka uri kuratera imbere, uko mwari mwabitegekanije yuko amadevize ashobora kuva muri uwo mugambi bizoshoboka? Ibijanye n'umugambi w'inkwavu wo mwatubwiye yuko muriko murapanga neza, ubu bigeze? Ikibazo ca nyuma kijanye n'ibihuha. Nk'uko mwabivuze muri aka karere hariho ibihuhusi vyinshi, ibituma hacakurikira amajambo y'ibihuha, rimwe na rimwe akanashimikira ku mugambwe SNDD-FDD canke abanwanyi bawo
aho uza wumva havugwa byinshi ku mbuga hwaniro, ariko nk'abamenyeshamakuru twategerezwa gutanga umuco turondeye umugambi CNDD-FDD, ugasanga turatelefonye ntibatwitaba, turanditse ntibasomye, cyangwa niyo basomye ntibatange inyishu. Nashaka kubaza mutegekanya muri uyu mwaka ugiye kuza hoho kugiranira imigenderanire imeze gute n'ibimenyeshamakuru canke n'abamenyeshamakuru? Twoza turarindira yuko mutunganya ikiganiro nk'iki kugira dushikirize ibiba biriko biravugwa, tudafise amakuru meza, canke murafise iyindi nzira mwoduhanura kuza turacisha mu gusumba kuza turitura abana bariye mu barongo y'umugambi? Murakoze. Murakoze nyine itera ijambo. Nitwa Eric Yarankunze, nkorera radio Nderagakura. Mfise ibibazo bibiri. Umugambi wa CNDD-FDD ni ufise ivura ya bisi rigitwara abarundi mu mbona kazoza y'Uburundi bwifashe mu 2040 gutembere mu 2060. Muri iyo mbona kazoza mu ntumbero ya gatatu yayo hari baravuga ibijanye no gukomeza igisata c'uburimyi, na cane cane mu gukomeza ifungurwa abarundi bakaronka ivyo bafungura bakwiye n'ibiterwa njabukamazi. Mugabe ico gisata biragaragara neza yuko gisa n'igihanzwe n'ikena y'intabire, aho abarundi batanga amafaranga mugabo ugasanga iyo ntabire ntibariko barayironka ku rugero rungana n'ubwo bari basabiye. Turavye ibiheruka gushikirizwa n'ishirahamwe Fomiri duhereza iyo fumbire, nabo nyine biragaragara yuko umenga inyishu y'ifumbire ntiyoroshe gutorwa. Mbega mu mugambi CNDD-FDD mubona inyishu irama kuri ico kibazo c'ifumbire kugira ngo iyo ntumbero ya gatatu yo mubona kazoza tuze tuyishikeko yobi yahe? Ikibazo kigira kabiri, mu matora yabaye nk'uko mwabivuze mu ntangamarara, abarundi barahunze amajwi umugambi CNDD-FDD ku bice byinshi. Hariho n'ibice byinshi umugambi CNDD-FDD wagiye uronka amajwi 100%. Hariho rero inyuma y'amatora abari bagize amakenga bati kumbure tugize inama nshinga amateka irimo umugambi umwe, tugize nkenguza amateka arico kimwe, baragira amakenga yuko vyohava izo nama zidakora neza. Umugambi CNDD-FDD muravye imisi heze bariko barakora ibikorwa by'izo nama mubibona gute? Abari bafise amakenga kugeza ubu mubabwira iki? Murakoze. Murakoze. Kwa Ninahazwe Metieri, abankorera ikimenyesha makuru intumwa mu iterambere. Bisi kibazo kimwe Rudende, nyeniteka umunyamanga mukuru w'umugambi CNDD-FDD, biraboneka ko mwitaho cyane ibijanye n'inkino no gutegura abana bakiri bato. Bifise iyihe ntumbero ko bamwe babagiriza ko mwigisha ibya politiki? Nirihe yerekwa mufise kubijanye n'inkino mu gihugu cacu ciza c'u Burundi muri kazoza ka hafi canke ka kure? Murakoze. Umuce wa mbere, Alexis Mwisanganiro. Uburundi, leta ya demokarasi ya Kongo, amasezerano yo gufashanya abasoda muri Kongo, none baba bariko baravayo. Bose sindamenya ko bavuyeyo mugabo jewe abasoda ndazi ko bariyo, gusa abonzi bavuyeyo nabagomba gukoreshwa amakosha, kuko murazi yuko habaye amasezerano hagati ya Kongo n'u Rwanda. Ayo masezerano yashoboye ikumu hariya i Washington. Hanyuma ya Rwanda na Kongo, umukuru w'igihugu cacu yari mu vyabona, hari n'uwa Angola, hari n'uwa Kenya, hari n'uwa Togo n'abandi, n'uwa Amerika. Ubwo Rwanda rwaciye rugomba gutera, rugomba yuko abarundi baca basubiza kugira ruce ruvuga ngo abarundi bateye, baca bavuga ati iyibize nabi bayimifu.
abo bari muri ako karere bakinjure. Muga sinzi ko abandi bavuyeyo kwe, ndazi ko bipanze neza. Abo bagomba gukoreshwa amakosa no tuzi bavuyeyo, abari Kamanyora kuri Axe. Kandi twebwe kubera igihugu cyacu ni igihugu gishishoza, kiba gifise amakuru akwiye. Cyo gituma kuvayo havuyeyo abo bagomba gukoreshwa amakosa, suva ko ingabo za Kongo zavuye, ingabo z'uburundi zavuye muri Kongo, kandi dufise amasezerano nuko yuko umwanya wose wose no gusubira n'uwavuye yasubirayo. Ega ni nko muhira, ni nko muhira. Urumva rero ntibavuyeyo gusa. Twebwe cyo nagomba mbwire abari ko barumviriza iganiro, ibi bintu biko bira mu karere ni kubishiramwe ubwenge burebure, ukamenya icyo barondera, umwe wese arondera iki. Kuko urashobora gusanga barondera kuvuga iti Uburundi niyo nyenda muvana, mugana cyo tuvuga tuti ahubwo twinjiza kubinyenda muvana. Dushaka natwe tuvuga tuti reka tubareke agasozi karamarere kahiye abagabo babona, kandi kananira abagabo ntiyimwe. Kandi uko inkende yurira igiti niko ubwambure bwayo buboneka. Ibyo byose urabiteranya, kuko sitwe tubivuga ibi nibyo wasogokuru. Ugenda uravuga uti ikijya kizozana iki. Babo mugusha mutegura kwepa, mugabo nawo hari igihe bagenda isi yose gaciwe ni ati babane ni beza bajya bane ni babi. Ni buke nico gituma nta n'amajambo akenewe mu ihorere, muhore gusa. Gutanga imihoho, hariho nacyo batanga imihoho. Bo mu by'ukuri ubwa mbere nagonda babwire yuko gutanga imihoho nuko mwamenyeye yuko umuntu ateza gukora iki umushinga amateka ari ikintu nyene gizene. Imyaka 20, je maze imyaka 20 mu namashinga amateka. 2005 naratowe, 2005 inatowe, ndavamwo, mvamwo njanje Makamba kubabura matari. Mugabo barangarukana igihe kubera wari yasubiriye nawe yari yajanye nawe kwarajabu atera akajagari, bati garuka ikibazo cawe nico giteye akajagari. Ndagaruka mu 2010 naratowe, ndabo umukenguza amateka. 15 ndatorwa mu mukuru w'inama nkenguza amateka. 20 ndatorwa ku nkenguza amateka. None nije jenyine mu gihugu, ikanda babazi nije ndi umwe, nta bandi abantu ntibakura. Je nico nabandi ko ndavugira abantu, none uzokomira ko nk'ababandi bakorora inkonda kubera ugusaza. Ibyo dena binabivuze kuva kera. Kirazira yuko umuntu aguma ahantu yigira kari we wenyene, oya. Turi bandera gakura. Hari abantu bishe ko rakura, hari imbonera kure zibabagabo zitere zigakura, ibishwi by'inkora biza ko imbonera kure. Turabibisa. Kubera ko umutima tuzokuza no mu bandi bose. Ndazi yuko twigeze kwiga mbega mu mugambi CNDD-FDD ni bande bazotanga kubisa abandi. Icyo cyari yizwe. Ega jya byinshi tubabwira. Hajya higwa ibintu byinshi. Mbega mu mugambi CNDD-FDD ni inda zotanga kubisa abandi. Kuko twarabonye ama systeme yandi hirya no hino. Usanga umuntu ku myaka 90 aguma yumiye ko nakimenya bari ku isi. Umuntu afite imyaka 60 namumenya kubera yakuze. Urumva? Ugasanga wewe ufite imyaka 60 mwita umwana. Kubera nawe ufite 90. Ukabona ko atacashoboye, nawe yashaje uwo 60. Urumva rero nukuzana umuco mushasha. Abantu bakaza barava mu bintu bagakora ibindi. Jewe rero mvuze nti ebana jewe none giye gutonda mbere. Je ndafise abantu ngaha abaza baramira ngo wakire mu nama, ndavuga inama yihe ko jewe ntatanze inama mu musi ngo muri sena. Ebana ivyo bintu byanyu rero umva bakaguma banyibutsa ngo nje mu nama muri sena
avuga none iyo nama nayo narinzi urumva ntumva yuko uba wamaze kuja mu yindi monde utibuka n'inama ya sena nicyo gituma navuze ni nk'ibi bintu byo kuba tutonda iminsi yose mu nama nkenguzamateka twe turafize je nari mfise uwunsubirira gadi ni ukuri yabayobora amatari yabura mukenguzamateka n'umuntu nyene dinamike nyene abishoboye nyene icara je nicaye amasaha 5 je nca numva merewe nabi kubera ukuguru none kubera ikinza naja mu bintu byo kwicara ahantu amasaha 12 hari abantu bagishoboye kuja kwicara ahantu ngaho mu nama nkenguzamateka baricara amategeko kuva saa 3 gushika saa 4 y'ijoro hari abantu babishoboye mugandi kuri yo je ntavyo shoboye muga kandi ikindi naco no bamenyesha jewe ukomeze gupanga karere je igikorwa kimpaye ndagikora gushika mu muta wanyu ico zikimenye umbwiye igikorwa ati ndi kuri yo ndagihaye ndagikora n'umutima wanje wose n'ubwenge gushika mu muta wanyu nimba rero kuva mu kwezi kw'icenda muzobaze no mu nama nkenguzamateka sinabwite nagiyeho kabiri gusa kavuga none ko niko ndakorogana kubera iki ntambikiza naho wasigaye amezi 4 harasigaye 4 guca mu kwa mbere 4 cyangwa 5 jewe amezi 4 ndayamaximiza mu gukora kuko sinde hariya ugira mbeho muna bahinza amateka ntujya yugira ubeho oya ntugira ufasha note ko urafasha bagira inama gabunda ndi kuri yarihe si hari kubera iki tutoja mu bintu byo kubona kure ituje mu tuntu duto ngo rekana hariya ngo bazoce bampemba no umva rero ni ibyo nta birimo none ko mu bibajije ubu mu 2021 sinatanze mihoho yiga naravuye mu 2021 ndavuga nti bana jewe ko ngiye hoho muri CNDD-FDD ku munyamanga mukuru ibi bintu nta gutambikiza ntavyo no ushobora nashiranga imihoho kandi haje gadi nyene sivyo no ujya gadi ni yuko niwe yaje yari bura amatari y'amakamba ico gi urumva rero ni birasaba umwe wese kumenya igikorwa uri kurakora naho basigaye imisi 5 vuga uti nzokora imisi 5 ndagishikane hama bavuze bati jimpande ugende wakoze ijana kwijana pana gusondeka abantu hari abantu bavuga ngo batonze ku kazi ugasanga bari kuri WhatsApp gusa umwanya wose bijya je birambabaza bakiguha kantu gakore n'umutima wawe wose kuva mu gitondo no mwijoro urota ivyo nyene nigihe nari muri koma nivyo narota jewe no ngo na emeri bariko arigisha ugwanko mugi ndaza kubigarukako narabirose emeri ndavuga none bigisha ugwanko gute emeri kwadejo karanga mutima niyo kwigisha karanga mutima abantu bakareka kwigisha ugwanko nari mu maswingi nyene nibereye mu maswingi muri koma mugabo ndibuka yuko emeri nagoma ndamuhamagara ndamubwira nti bariko arigisha ugwanko mu karere igisha nawe karanga mutima mugabo ntiyahindukira kuko urumva nanje ntwari kumwe namubona gusa kamuhamagara ijwi niri mushikiye murumva rero yuko byari ntuze gutanga imihoho rero abandi nabo murabona abana ba SN bagomba gukora nabo ntibakeneye yuko bakora bibiri urumva nk'ubu twe turabato tugira desante nk'ubu Doriane ni Marene wa Burunga genda Burunga hari igiharo ukaza wumva muri asambra mugingo hariho premier ivyo tuza tukora gute nave hamwe haje uwundi ahandi none mu miliyoni 12 abantu botegeza gutambikiza rero acavuga ati canga twe twambiye tuti naha bose na nguyo muhigwa na Martin tora hagati y'iterambere ry'abene igihugu no kuja kwicara mu mategeko ajya fasha abantu gikomeye ubakorere turi mu iterambere basangeyo komunika ntubona ko abantu uko tuvuga uko twigombeye bigenda batera ingorane abantu baronka ico bavuga bapange uri libre upanga abantu ngene umuntu avuga amajambo ngene yunganisha kugira ntatege umutega abandi bose baravuyeyo urumva rero niki nakaraniya yagiye kumushikiranganje tashaka kumushikiranganje
ngo yongere aje ko mu yesende oya ntibishoboka ngira mwarabonye Ezekiyeli raba umuntu yabaye mukuru w'imurera kure undi watwara akarere imurera kure zuba kajayo Ezekiyeli nibigira yari umukuru w'imurera kure mu gihugu ubu ni watwara ibihugu 11 bya CEEAC president de la commission hamwe baravuga ngo imurera kure ntizize barabesha urumva rero ni nakazi ntihagire umuntu azakoza ngo biki nakazi anza ni igikorwa cya misi yose 90% iyo nari Muramvya baravuga ikibazo cy'ubucimanza ibihangange navyo bavuze twege mu mugambi byahetse umugambi twashizeho urwego rukurikirana abiyita ibihangange kugira ntibiyitirire ikintu na kimwe narumvirije yose n'amazina yanditse namubwiye twari kumwe na Dorian namubwiye ni nondera iryo zina nonderera niri abantu bose azabarita mu bintu hariho abantu bagenda bavuga ngo ni ibihangange hariho abantu usanga bagenda no mu camanza bagafata amahera y'amabanki bakarya ugasanga bariko baravuga ngo nabo mugambwe twavuze tuti twebwe byose biriho barabyanditse byose iki gihugu ni icy'abazoza sidko mutahura tuvuze 2060 burya ngaha muri sare hari abatoza turiho tutegeza gukora ku buryo abo bantu umushinga uba mwiza kugira abo bantu bazokwibereho neza nta gutera ingorane nawe utazi kusigaza imyaka 5 no kuba ku isi twarabivuze neza twibaza yuko hariho umuntu hariho umuntu numvise yumvira nk'umusozi ari kuri tere bagaca haba ubundi mugugumura umugore wiwe ngo agumuke ngo amutuze umuntu yahanganye n'umwasi w'igihugu ubundi areka arapanga bakopanga umugore ngo gumuka mwana byumvise iyo byose twarabyanditse urumva rero nta gihangange je nabivuze kuva kera muri uyu mugambi nta gihangange murazi yuko muri Bujumbura muri Gisagara nkiri president wa Sena nagirije inama ngaha aharuguru Ngagara sinzi isari nyene yitwa ubwiye nti umuntu ukomeye wa mbere ni itegeko ukazovuga ngo rucigikiwe na naka bamukuye uzojegera shigikirwa n'itegeko ntihagire umuntu akubwira ngo ni gihangange ngo uramwegamiye muzotembana kini mumbazi Ferdina amajambo avuga ku munsi mukuru w'abakerarugamba navuze mu karere hariko ari gishurwanko rero twege mu Burundi kubera twe turitara ngira muri uka kuri inkuru nziza bamwita itara rya Afrika reka kaje nigahira erega bamaze kugira itara rya Afrika sikubera ntibagize inkuru bagize Uburundi navuze nti bariko barigisha urwanko mu karere rero twebwe twigisha urukundo singe nakivuze navuze nti twigisha urukundo n'umwumvikano hagati y'abantu kuko murabona abantu uruwe uri umukongomani hagaca higishwa yuko uri umunyarwanda neza na neza bakaduka umukongomani bakamwita umunyarwanda kandi bikagirwa n'igihugu ni ukuvuga uwo muntu uba uri kuramukwegera kuko inyuma ya wewe uvuyeho dufate nko mu Rwanda bajya batwara bavuyeho abanyamurenge bazogira ingorane muri Kongo kuko babise abanyarwanda umva abakongomani ubu bavuga ngo hariho abanyarwanda bari iwacu batuma dupfa miliyoni zirenga 6 z'abakongomani zapfuye abanyarwanda bagira kuvuga ngo bagiye kuvugira abantu none ko abantu twese dusa hari umuntu atwara igihugu nk'ubo twara igihugu gatwara n'abantu bose bari muri Afrika y'Epfo basa n'abarundi gacuvuga ngo ni wewe uri president wabo ko abantu dusa yego uvuye ngaho ukagera muri Kongo murasi dufate Kongo Brazza none tuvuga uti umukuru w'igihugu acavuga ati jewe abantu bose bari muri Kongo basa n'abarundi nije ndi president wabo ngiye kubagwanira rero president ijeje hariho guverinoma hariho leta ikingira bene bigubaye ibi rero nivyo twavuze
tuti ibi bintu ariko barigisha birafise ingaruka mu myaka 20 mu myaka 30 iza kandi ngore zogira nuko abazoba babikoze batazobakiri kwisi abantu bahangayike kumwe navuga ko abanyisirayeli gihe bica Yezu bagiye kuvuga ngo amaraso yibazo duhumire twebwe n'abazotukomokako wewe urashaje ugize gupfa ugacubwiye uvuga ngo nabuzukuruza bawe bazogira ingorane kubera ibyo wakoze ega hariho akajagari kari ngaha mu karere sinamara bivuga none je mvugisha ukuri kubera nta ngorane zirimo ukuri guca muziko ntigusha mugabo haba harimo akajagari nico gituma ibintu byo mu karere kurikira neza amajambo mabi twebwe mu mugambo CNDD-FDD uretse nayo ayo y'ugwanga twe twaravuze ati n'amajambo ajya ya politique ajya mu amara muvuga ngo ngo nibabimuza muravuga ngo twavuze ati bihagarari twariye muri commune Gasho yavuze nti nta jambo ribi dukeneye kuva ko riva mu gumya banga nusha gusenga ngo ucutukane kandi turabibashimira nimba n'umugambo rose 96 kwijana nabijya birimwo kuko naravye ama message bace bajyandikira ngo ivyo bintu bikagenda bishoboka mu mugambo CNDD-FDD yuko umuntu utamwita injavyi utamwita iki hari ubuzi bijambo mwaza muravuga bwafo ati bose bace bizira mu mugambo niho babonye ko byace bigena neza rero twebwe dushira mbere amajambo meza y'urukundo y'umwumvikano tuzobitara ry'akarere tuzobitara ry'akarere kuko amajambo bavuga hari abavuga amajambo n'ibihushane byayo sinabigarukako mu Rwanda n'u Burundi umugambwe jewe by'umugambwe nabireka gusa urazi ko cyagihe nari ngaha nyene nabagenda mbega umugambo FPR umunyamabanga mukuru abafise inguvu sinakivuge ngaha ngenda baza eske arafise inguvu mbe tuvuganye byogira inguvu ndaza aho tuvugana bikagira inguvu akagutelefona ati bya bintu twavugana byapangitse rero ngaho naho barafise inguvu numva sindabijako sindabigira ku mugaragaro reka ngenda vyigumizemo basigaye gusa hajya ntucuvuga byose hariho n'ibindi babiri nkuru nziza ngo umushikanganje wagira rero ivyo bintu byo kumara izo sosio je muzoze murabimpa je nta n'ibyo narinzi ivyo muga je narigeze kuvuga hari umukuru yigeze kuvuga ngo arabangamiwe hari muri kahise hanyuma araza nari komiseri mukuru aje tuza kumugambwe urumva uze tuza kumugambwe ubujejwe n'umutekano w'umugambwe umyabanga arambwira yari umukuru arambwira ngo mbega ngo mimi ngo kabisa ngo nina matatizo nehe mbwira mzee uje ngo meriwe nabi wewe ngo umutekano wanje ntukwiye wewe ufise abaparakomande ufise abasoda umutekano wawe ntukwiye ngo reka ngo jendaje kutakwiye ndamaza none kufise abasoda nimba umutekano udakwiye umunyagihugu nawe atagera n'umwe nawe amerewe gute rero nk'ibi by'umutekano sindacumva nzokibaza sinzi ko byavuzwe nuko bitavuzwe rero n'ingorane nuko navuye kuri bwabo yamarizo sosio yiwanyu ajya yose sinjamo je navuze ni nk'umunyamanga mukuru sinzojayo kubera dufise duhere ku mutumba dufise abantu batandatu ku mutumba mu mugambo dufise abandi sinibuke gitigiri bajejwe komite turero Burundi bose n'abagumyabanga biwanyu dufise mizone batandatu mi komine dufise ndwi mu ntara turafise abandi bantu ijana ku mutumba badufasha gushikana ubutumwa ku mutumba wose abo bose n'abampa makuru nicyo gituma ntaja kuri bya bindi ngo WhatsApp groupe ugasanga umuntu uze nka Renova akavuga ngo niwe administrateur wa groupe agaca ntwara
nanjye nkaca namutwara tugatwarana bivanye n'icyo dukeneye. Ibyo byose nabihebye mugabo tuzobaza mugaconze coco muri iki gihugu cy'u Burundi kuri uyu munsi w'igeno rya kabiri ukwezi kwa mbere 2026 nta muri n'umwe ageramiwe mu iki gihugu ca nteri rushatse ndayishimiye nta n'umwe ageramiwe. Iki gihugu cy'ibirometero kwadrati mu 27,834 imiliyoni 13 z'abene gihugu nta n'umwe ageramiwe kuri uyu munsi wa kabiri nta n'umwe. Nicyo gituma iki nzogikurikirana mbaze neza agomba tumuha abapolisi nibageramiwe mugamwe garabafise none je sindatahura je uko meze rero ndakubaza none nimba wewe uvuze uti ndageramiwe ufise abapolisi ugomba haza bo mwijuru ugomba baza bamaje reka ndazokibaza sino cishura gose ntazi ibyo ari byo kugwiza umwimbo amadoma avoka inkwavu yuki ibiharuro bimeze gute bajya murabona bajya abantu bicaye haje bajya n'abanyamabanga ntunganya n'abanyamabanga b'umugamba mu ntara ndagomba babwire yuko gwiza umwimbo kumbona kazoza yoyo itwihaye itariki 2023 kuko iyo nama komite nkuru y'itwanda garukako kwari donke ijya mbona kazoza kwigira yacu. Rero muco igituma nguma ngaruka ku kintu kijanye n'ibi bitegwa hari igitegwa twise igitegwa kizohindura ingene imiryango yifashe mu by'ubutunzi. Twafashe ivoka kubera abene igihugu ba ruguru uretse ngaha mu gisagari wanyu ruguru kabisa twarabonye ko gishobora guhindura. Nubu hari habaye ingorane guhemba guhemba bigori guhemba abikawa mugabo mu nyuma cyatubwiye ati ko ivoka tubona rikorera gwa neza ntaco bijya bindi n'umwitonde mu binyose kubishira mu mashini. Urumva rero igitegwa cy'ivoka sinza kubaha ibitigiri mugana gomba nababwire yuko twebwe twiyemeje yuko mu mwaka wa 2029 tuba tugeze ku miliyoni w'amatoni umuriyarde w'ibiro. Ivyo biharuro bimeze neza nico gituma bumva ruguru abene gihugu bahoze bari ku kivi hose. Intara Butanyerera ifise imiliyoni zirenga 10 z'ibiti by'amavoka zirenga aho babagize ku 15 mugabo izuba ryatse mu mwaka weze ryarumishije bimwe. Urumva rero mu myaka 4 igiti kizoba kicama n'imiburi ibiro 100 cyane 200 ari miliyoni 10 ni wa miliyoni w'amatoni. Sinzi ko mwavyumvise neza tutaraja mu zine ntara ni kuvuga twege intumbero twihaye zoyishikako. Uwo miliyoni twavuga yuko turonka hagati y'imiliyoni 700 n'imiliyaridi umwe w'amadolari imiliyoni 60 na 85 z'amadolari ku kwezi. Igitorozo dukeneye imiliyoni 30 cezigana 30 cedukuramo 15 z'amase umwavu hasigara 15 dukuremo 5 z'imiti hacaboneka 5 zindi mukoresha mwebwe muza kugura amafera beto mugenda kugura amantuzeye ibindi bintu twe twarahejeje aha nicyo gituma ubona tuvuga tuti henda dushike hahandi twe twarahejeje. Numane ko rashobora kuri igitoro akavuga ati asigaye imyaka 3 bekirabesha kizoza kubera imbona twarayigishije umwe wese turamubwira tuti reka gusuravuga reka twese turabakuru muga turavukana. None jewe mva igatwe hariya mu Kayogoro wocuza kumbwira ngo zana igitoro je simvuka kwa naka we ntuvuka kwa naka nituvukana wewe kuri umudandaza umaze imyaka 30 umukomereza winjiza amadolari angahe mu gihugu untana rimwe none kuyasaba avahe muri kampanye ntihari abantu bagiye kuvuga ngo mudutoye cyatubaha igitoro umunyagihugu cyahaguruka ubwo nyene uzogikurahe nimba uzoca ukiduha uri umusezi
mugabo nimba ari amahera zo kwinjiza baratubwiye zoronka amahera yo kugura igitoro direct, nta n'icongereza bavuga abanyagihugu bakubwira ati negative natwe turabadogiteye bacha bakwagira, ahubwo ubivuze bacha kuraba ngo burya ngo kandi ndagiye usanga yarize ngo atazi yuko igitoro kiva amahera mu byo gushora hanze direct. Abanyagihugu niko bimereye ubu n'agacerere mu gihugu cyose, bose ari ku kivi saa 10 nibo bataje, agenda aragraba iba yivoka rimeze nk'iryuma, acavuga ngo Imana bashobora ngo mwamana ngo bagaseka amazi dusukeko, kubera iki azi yuko ejo azokwimbura bimeze neza gose. Ibi umugambi ngo amakuru ngo dore ntatanga amakuru, jewe nagonda babwira aba journalist ukanyandikira message ndakwishura umbaza amakuru ko namwigariye mubaza amakuru kugira ngo muze vuga ngo nakayambwiye, jewe nta numwe ndabwira ijambo na rimwe, asha ubwo mu nyandike mu gitabo cirabura ciwawe, jewe ntushobora kuntelefona ngo vuga ngene bimeze oya. Na Doriane hari igihe avuga ati nimurindira azovuga. Inzego ni nyinshi, ari by'umutekano haba hariho umuvugizi w'igisoda, haba hariho umuvugizi w'igipolisi n'abandi. Natwe bivanye muzoharore mu mezi 3 muzoga mumbwire 3 canke 6 yiga mu bikogwa, nta muntu avuga, yiga turi ku kivi, yiga amajambo ntacamaze, uri ku kivi umuntu akuvugisha ariko gusamaza. Nico gitano mu ishuri kubera abanyeshuri bariko ariga, uvuze mu ishuri bashavuga ngo uri kwa deranja kuko abandi bari concentre. Natwe rero ugiye uravuga misi yose, ego turazi ko muzeje kuvuga mwebwe, mugabo ugiye uravuga misi yose ngo rondera naka, je simboneka abana reka nikorere uzoze apresi imana kwerekana ijya gorofa imaze kugereka 3 ijya mababi 4 yaje muri amezi 2 rero natwebwe kubera turi ku kivi nta misi yose kurondera abantu ngo bavuge ibintu byose mu mikoroga, kubera muja ku turezo sosio abantu atacu bafi bariko baravuga bagusamaza. Hariho urimo ruvuga ngo reka kudusamaza ico twikorera, muza ukarondera muzo gushaka ko mu nyuma reka kudusamaza nta karimbo mwumvise. Aha mu mugambwe harasohotse indirimbo zikabura umuntu wese kubera ko mudusamaza mutubwira tujya mudafashe, mugabo hari ababijejwe we Doriane zurishura kuko we nije ujeje communication na information, muzoze muramufata nguyo ari buruga mu musangeyo mugabo je ntimuzosubire kundondera, ntimuzorondere Emery, ntimuzorondera barugwanye, ntimuzorondere na SJ, ntimumurondera ni coordinateur wa projet y'iterambere goronome, ujya n'umugoronome ajejwe iterambere, kwiruka imakama, kuraba amavoka, kuduga mu cankuzo, mbega ikawa twateye y'umugambi. Ega n'umugambi turafise 2030 umugambi wa wifashe, twebwe dushobora kuronka imiliyardi 50 ku mwaka mu by'ibikoti ko turakora. Muzoduze gusa ama freedom mission, urazi ko muca muvuga ngo umugambi urifashe ngo nimuduze freedom mission, muga twe turazi ko 2030 mu mugambi CNDD-FDD zatwinze imiliyardi 50 mu bikogwa. Umunyamanga icega cy'umunyamanga mukuru ariko arakurikirana mu gihugu cyose, umutumba imitumba yose, amazone, amakomite, turafise ibitara by'amavoka n'ikawa kandi biharuye. None ko abagoronome abantu zeye baraharura bati mbega ngaha tufashe uku n'ubu twavuze tuti amahera y'amase debloka amahera y'amase bazi gutabira, ega ntutabiza ayo mase yafomwe oya ni bio amase y'inka, amase y'ibitungwa. Mugabo 2030 twezo ari umugambwe wifashe ni koravati nzoshashira ko kwanza bizo bipanze neza, tuzoshobora kwinjiza imiliyardi 50 ku mwaka mu bikorwa biko biraba ku mitumba yose. Bakubwira bati je nateye imitima kwa 6 nzoza kuraba murima w'umugambwe nawe abagumya banga nanje kwa 6 tuzogenda guharurira ikawa y'umugambwe, biriho byose. Ikiganiro rero kuza murarindira je nzoza ndavuga ndabatumyeko iri misi mari okipe kandi
kano mandi heze n'ahandi ho nimuze kumva nderagakura ni television gufungura injya kugira zikwire gufungura none umwavu nta ngorane umwavu nivyo hari gihe uteba muga ico si kibazo ca fomi oya hama ikindi nagoma mvuge gatoyi ikibazo fomi si urwego rw'igihugu hari abantu uzubona n'umunyagihugu bavuze ngo fomi ntituzanira umwavu fomi si urwego rw'igihugu ico kintu bagikure mu mitwe muzoye communique aba SP fomi si urwego rw'igihugu kandi hariho n'abantu mengo no mu gihugu bavuga bati umengo fomi ni urwego sinzi ahubwo baruri kuri mu cyunga y'ubushikiranganje kuri no fomi barayiha isoko kuko bashobora guha intertrade bakayiha isoko canke yindi rero ibintu byose nibibazwe ubushikiranganje ari umwavu bawubaze ubushikiranganje bw'uburimyi n'ubworozi mugabo fomi si urwego fomi nishira hamwe baha isoko rifise kontra y'ukuzana umwavu kenshi bayiha kontra ya saison A, saison B na saison C. Iyo kontra baravuga bati uzozanira umwavu. Hari ibyo bumvikana na leta. Bashaka kuzana umwavu muke canke mwinshi. Bazanye umwavu mwinshi biba bivanye n'ingene abanyagihugu batanze ama avance. Kuko nzirashobora kuba ivuga iti muzozana itoni 50. Mugabo tuwejeje kubwira abanyagihugu batanga amavasi y'umwavu ugasanga azokenera 70. Nimene yabijya muwumva nico bitwa tuvuga tuti ko hariho kontra hakaba hariho amakomisiyo de reception y'ibintu hanyuma abantu bagira facture bagashira bakanexako amadokima ni hakamaro kukuza uravuga bati iki kimezuku mu gihe ari ibintu vyuguruze kiretse abantu bagomba kwikorwa mu mutwe kuko nta muntu aza gusaba amahera mu finance ngo mpa amahera agenda nawe ugiye turabe kwaguha uteza kugenda nimbora kuzibarabara urashirako na PV de reception canke na kontra kuri iyi nivo ngezeko ni mumpe 110 akira n'amadokima bagusinyiye bashigera muri finance hariho rero kontra hariho commission de reception hariho na facturation ushirako n'amadokima yandi kuri ibintu mwibarabara hari abantu uzubona baryohewe bazaravuga ngo bakandika ku marezo sociaux barabanyereka ku telefone abandi avuga ni kubera abantu benshi kubera tacho bakora bibaza ko barosa akazi ka wapi mugihe ari ibintu tekiniki rero umwavu ni leta urashobora kuba rimwe uza ari mwinshi hano kaza buke muga byose ni byiwacu ntagira umuntu azosaba kuvuga ngo ni fomi ngo ni inde negative ni byiwacu ati mu namashinga amateka hari umugambo umwe yo bakora neza na deba yugurutse gose ndibuka natwe narigeze kwa hagati y'ibihumbi 2010 n'ibihumbi 2015 naramukenguza amateka twari twenyene hari ducanze babiri mugani wo nico gihe twavuga tuti ibi ntibirengana turi umugambo umwe ibi ntibirengana ega hariho urashobora kuzasanga idosiye ishobora no kuza ari uko nonera umugambwe tukavuga tuti negative ushobora kuba yiteguye nabi ubona muri 2030 byo tubona muri 2060 bamahagaze neza gose mbere none sinababona bashinga amateka ngaho mambo safi ahubwo niho hari deba nziza ega twarana bateguye ega twaramaze indwi yose twicaye kugira bahagararire inyungu z'igihugu kandi bagiye tubapanze neza burya mu gihugu birapanze gose ni bake bagiye mu mabanga ntitwicare
ngo turategure. Rero umugambwe meze neza. Hanyuma inkino, none muri politike waze avuze ngo inkino ikiganiro cy'inkino sinagitangiye Makamba hirya yejo muri iyi minsi yeze, ndiko ndashimira abantu ngene Egere no barikina neza. None aha ni muri Egere naho ngaha hasi muri CNDD-FDD muge cyo womenya nuko inkino ziri mu rudandazwa rundi, ni kuvuga ibintu byose bishobora gufasha abajene kugira baronka akazi, ega no gukina n'akazi. Yego turafise abajene bahembwa 150 by'amayero ku kwezi, nindabe hamwe ngaha aha ko bahemba mwese abari muri iyi sare. Urumva ni benshi barabikengereye, mugabo je ndazi yuko twege nko muri Egere no bari kubera dandaza bakinyi hanze turabadandaza. Umuntu avuye iwacu wenyene acagenda guhemba ibihumbi 2 by'amadolari bakamuhemba, ukazumva bamudugije nyuma y'amezi 6 ageze kuri 5, bakamuduza kuri 10, bakamuduza ku 80 ku kwezi. Ubu hari abo twasohoye bageze ku 150 by'amayero ku kwezi. None ivyo gusura udandazo, none yo mahera bahembwa hanze aje mu Burundi si volume monétaire yongerekana mu gihugu. Nico gituma rero ni imbono mugabo igiyemo nabi birakubita hasi kwe, biragoye utagira imbono, ivy'inkino biragoye. Rero ivyo iby'abana nabo bavuga ngo abana tubigisha politike, tari politike siko. Umwana wawe umurere tambuka zino ntumubwire umwana w'inkona saka kona gatoyi, umwana w'intambwe hari intambwe irabyara intama, reka kuba mubyina abantu. Ibi byo kwivugisha ngo ni politike mu bana negatife, batinya gusa yuko umwana amenye ngene igihugu gipanze, kizoga gipanze mu myaka 60-70, kuko umwana afite imyaka 10 yipanze neza abasigaje kubaho imyaka 70 kwisi. Nico gituma benshi babigwanya hirya no hino, natwe mu mateko twabishizemo encadrement y'ibiswi by'inkona, ugomba turiki baduhenda umwana ngo gateka ku umwana kurire mu kabare, umwana akurira muri boîte de nuit, turemera ngo ntumubwire ibyo ari byo. Akura tobora amatwi gatatu, izuru, ururimi, aharuguru ngaha hose hatoboye ngo ni negatif. Aha turabisubiramo, negatif baje turamarwaga igihugu cyose. Twarayipanze neza kuva ku myaka 9, turapanga abana bakure bazi igihugu, bakundanye, bagize bazotwara igihugu bazinanye bose. Kandi mu bana ntidupanga umugambi negatif, ni umwana w'umurundi mama wiwe canke papa yemereye kuja muri encadrement, kandi byaragize akamaro. Nako ndababwire yuko twarabajije tuti abantu bose bakugira imyaka 18 gushaka kuri 24 bakire ko basoda, n'ubu twabuze ngene tubandika bose hagati tuzokigwanira. Mwege murashaje niki wacu, tuzokigwanira tugira aho tuba. Uyu mwaka bwabaye bwa mbere bavuze bati twese tujya ku rugamba, n'abanyeshuri twabaye oblige kuvuga tuti uyu munyeshuri ntiyandikisha kuja mu gisoda, bose bari baki nimba akagayi gahere uraceza tuzobigisha nyine. Mbere bavuze ngo mu gisoda mwinjiza bake, ngo abasigaye ngo twigishe basi bya bindi, bavuga mu bya bindi basi
bimwe bya frade bavuga ngo bya bindi frade bayita ngo bya bindi ngo by'igisoro cya reserve abamama bose ibi byo kurwanira igihugu abamama bavuze bati ntimwatubwiye abana batatu uhejeje muco mwigisha nawe nyene ati kurampa azobishobora kuko inda izoba yamaze gusubira mu karere ubu ndababwije ukuri ibi byo kuvuga ngo wankadrema yiki ibi rero ni asha mu mugambwe 60% y'ibikoko bizoja muri batoyi tubategure 2040 zo twajegeye zo tugenda ku nkoni 60 uzo basigaye kwisa tubari kagorana bagenda bamuteruye bamutwara ku kazuba negative reka dutegure abantu bazobapanze batwara igihugu ari ingabo z'igihugu bari mu mayizine bakora ibiki byose n'amashuri yose twavuze yuko duhindura tukigisha abana ibizo bateza imbere kwise bakene bakaza kubarondera bahinga twarivuze hari gasogwe umuhinga zo bari mbonera kure umuganga imbonera kure iki abavuye mu mbonera kure bazo bagezwe barizwe bapanze rero ntugire ngo ningorane kandi icyo kibazo jene hariho nabandi bakimbagije babakuru bakera mugabo ngo tubona wiruka ngo mugwaruka none umuntu ni iki umuntu uzi umwana wiwe murabona umukaratusi umera ko akajwari bawuciye hamera akajwari ku mukaratusi mu mbavu ntihamera umukaratusi je nababwiye tuzoja mu gwaruka turugire nka drema Erika ringa mukuru w'imbonera kure twe twasabye rega nuko dushiraho n'umukuru w'ibiswi by'inkono ku mutumba gisu cy'inkono gihamagara ibindi biswi ibiswi mwese ngaha tugira inama bikavugana hagati yabyo wewe ejo ntogiye mu misa wewe mama yaragutumye waragambaraye wewe wagiye ku ishuri utoze wewe ejo waratukanye hagati yabyo urabe yuko tudapanga igihugu bikazibirana ati wewe ugenda wenyene uzomererwa nabi wewe ugenda n'abandi imfyisi ziriho mu gihugu reka tuvuze imfyisi siziya zifite amagurane imfyisi muntu ziriho nicyo gitotereza kwa marwaga rero umuntu azoza aravuga ngo ni bya politika twatwigisha turabyigisha abantu tuza kubapanga je hariho umugamo nagendeye sanga ibisi by'inkona barabyirengagije ndababwiye mwe mu gutsindwa kandi bacho batsindwa bacho bavuga ngo uvuga nabi Chimbugisha ukuri simbuga nabi nabwiye ni ibisi by'inkona ntimubikonorora ngoya ntimubikonorora mwe murakubiswe kandi barakubiswe murumva rero ni nurugendo nurugamba muga kandi turashima twigaho tugejeje turazi yuko bajya bariko baripanga kuva mu mito no muhira n'umuvyeyi wese je navuze nti bavuga ngo nabana n'abari mu nda zobapangirayo igishu cy'inkona kiri indani gitango kitera imigere gacata mu gipanga indani kizoshika ku isi gipanze kinzi ko hababa giteza gushirira kugira ube ku isi uteza gushirira kuko harababa abandi batanu Imana baheza gihe muga murabe ega muhave muhera none ibibazo ni byinshi ko barenga batangira baziriye ko bose tubandanye indira gatoyi okay dutangure murakoze cyane ndabifuriza n'umwaka mwiza mu Burundi baherutse gushiraho umugambi mushasha wo kugwanya abajya biturire je nitwa Patrick Waso ndumenshi makuru radio BBC ego wa papa Naifise utubazo tubiri murantunga gatoyi mu Burundi baheruka gushiraho umugambi mukuru w'igihugu yerekeye kugwanya kurya ibiturire n'abakaboko ariko muri kahise turazi yuko hari amafaranga yanyurujwe mu gihugu
tutamenye aho vyahereye, notamment exemple notanga niyerekeye son excellence monsieur le président yatanze ku rugomero rwa Mpanda 54 miliyari yose yaranyitse ntitwamenye aho vyahereye, kandi son excellence yari yavuze yuko mu ndwi zibiri abarundi zo kumenyeshwa amafaranga yagiye mu mugambwe CNDD-FDD mubivuga kwiki. Ikindi kibazo ngenda bibarize muri kwivura imyaka igirenga 5 turi mu ikena ry'igitoro, buri mutegetsi wese aravuga ati ndagifashe mu minwe gikemuke, bumara kabiri tugasubira muri rya kena ry'igitoro. Ubu naho n'ifumbire vyasubiriye mu mugambwe CNDD-FDD mubivuga kwiki. Akabazo kayimagamba mereze ko nicerekeye imigenderanire y'u Burundi n'andi makungu, kandi ni CNDD-FDD niri ku butegetsi nga hafi yacu Uvira yarafashwe na M23 ni ku marembo ya Bujumbura. Mwebwe umubano hagati y'u Burundi n'ibindi bihugu cyane cyane kubona Uvira yarafashwe na M23 muvuga kwiki, CNDD-FDD ifise imigenderanire yihe n'ibindi bihugu? Murakoze. Murakoze. Nitwa Ntibarikure Mathias, nkorera insamirizi Ejo Heza FM n'ikinyamakuru Ejo Heza News. Ntibarikure Mathias. Oui. Ikibazo c'ifumbire ngomba ndakigaruke ko nubwo mwari mwacishuye, kuko nibaza yuko hagikenewe umuco haba mu bushikiranganje bw'ikigega ca leta baragize ico bakivuga ko muri fomi barisiguye, namwebwe muraheje kuvuga muti kijya kibazo nico muri leta. Ariko bavuze bati ifumbire yarasabwe, ariko kandi hararenze ko n'iyindi, bavuze ko wongeye ko ama pourcentage bacha hiyongera ko n'amafaranga. None vyogenda gute kugira ngo hongerwe ko ifumbire kandi niyo yongerwa ko itariko iraboneka neza? Aha hantu nibaza yuko hagikenewe umuco. Kibazo kini nagire mbaze mugenzanje heje kugikoza ko uyu yari imbere yanje, mwavuze ko akarere karimo bihuhusi mbere bigaheza bigakora ku Burundi na cyane cyane ku migenderanire haba uruja n'uruza rw'abantu cyangwa ibidandazwa, nkuko yaraheje kubivuga aha hepfo ku rubibe rwa Gatumba Kavimvira ndetse no kuzindi mbibe harahungabanye uruja n'uruza. Mbega bajya abantu bari hajya mwebwe mubita bande? N'abakongomani canke nabo mu kindi gihugu bajya bahungabanije hajya ku mupaka wa Gatumba bituma uruja n'uruza rutamera neza? Mbega hamwe boguma hajya muriteguye kuvugana nabo kugira ngo ujya mupaka ubandanye ukora neza uko wari usanzwe ukora? Murakoze cyane. Nekongera ko kandi mugabo kubitarekuwe ntacu ndakihojeje. Murakoze cyane ko munyongeye ijambo. Kuva hatanguye manda iyi turimo, harakuweho inzego zimwe zagwanya ibiturire nka brigade igwanya ibiturire na cour anti corruption, mbere na ministère ya bonne gouvernance iravugwa yuko muvyifatiye mu ntoki. Mbega kuva mubifashe mu ntoki ni hehe igiturire cariwe gose, ni mbere canke n'ubu? Murakoze. Ibi by'ingabo za Kongo z'Uburundi ziri muri Kongo, je mvuze ko ziriyo cye zitariyo muvyumve neza. Twiye dufise amadokima atwemera kuja muri Kongo. Amadokima ariho mvuga ko turiyo, sinzi ko muvyumva neza. Hariho amasezerano ariho. None amasezerano ariho akavuga ati ariko wavuze ngo amasezerano yi Washington, ngo none ngo hamwe zoba zikiri muri Kongo ntiwabona amasezerano abuze abakongomani kurasa. Reka ndababaza iyo amasezerano ya Washington abwira ingabo za Kongo zihunge ngo zive muri Kongo, areka twego dufise amasezerano na Kongo turi nk'abakongomani. Sinzi ko muvyumva neza. Urumva dufise amasezerano na leta ya Kongo, ni kuvuga yuko ega n'abasoda biwacu bagiye muri Kongo sitwe tubatwara batwagwa na Kongo. Sinzi ko byumvikana, bishobora kuba biri fru. Mugabo nagomba kubwire yuko dufise amasezerano yuko dukorana
amasezerano akiriho ni nkuko tubari turiyo, amasezerano ariho muga kuvuga ati iyi yagise ko natwe turaraba kuko gaho bavuga ati yagise iri ko abarundi gusa je nibisanzwe muga amasezerano nuba ariho ninde azoyakura ko ari hagati ya leta zibiri kandi abakongomani barishimiye abarundi gose rero ku bice 90% general nari Kinshasa kuri Stade des Martyrs nyinshi mukuru w'igihugu washitse muri Stade des Martyrs Kinshasa wamengo ni gitsindo cha Barcelone kuri ya stade yabo ya 20000 personnes kwishimira ikintu numva rero amasezerano ariho nuto bariyo naho yogenda uwo munsi abari ya Nordre kandi twebwe y'amasezerano ya hariya Uburundi ntibuvugwamo kuko Uburundi ni Kongo mubyumve neza Uburundi ni Kongo bavuga abantu badakwiza baza guhunganya imbibe z'igihugu imigwi idapanze iri hariya umva rero ico ntimuze kurasira kuzamura kibazo nuko tuye amasezerano dufise ngaha muhira ngaha mu biro n'amasezerano yuko Kongo ari muhira tunavuka tunavyotaka tunavuka sio kinyume na sheria kihalali tugiye tugenda menya byose biranditse tuva ku telefone tuibona kuja wangapi 5000 tunaondoka